أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار ومن تبعه إلى يوم الدين. Inshallah, lenki ni son fe ke a tanpille ɲa lenki ya. Salle ke xaso. Nasma tanpille ɲa lenki. Voilà, on est avril 29 fois. Voilà, kiyani. C'est ça. Alla ga na wa len ko. Donc, on a joppa fonne fonne. Aro gama gabondi. Ken bala wona toxo fen tampa furni. Voilà, on a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من. نعم، بسم الله الرحمن. عاهد الله لئن أعطانا من فضله. A ti wawo keni istinafu ɲa yi. An da wari min ken harfu jarri ɲa, hum damiru fi mahalli jar muta'alliqu bi khabari muqaddam. Minhum, hum keni khabaru muqaddam ɲa. Voilà, a ti soro ɲogono wono ŋa, kun ga di layidu kina Alla yi, Alla ga na o ku, لئن آتانا الله من فضله. Fadlihi keni malu ɲa nabure. Awa, nanti Alla ga na fasangunta o kino i su, لنصدقن. لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Mogi sadaqi na nabure ke da Alla killen ŋa, o na ɲa goli sere ɲaŋano ŋa. I ti ke kundu, awa, ay ke sere gebe da koni nanti Ibn Abbas o kappiya. Nanti aya ke yan xa, awa, na tu gelli Ibn Abbas, Hasan Basari, awa, ado tafsiri kasiru min al-mufassirina, nanti aya ke yan xa Sa'alabatu a kamma. Sa'alabatu bun Hatibi, aya ke yan xa kamma, nanti ti aya ɲi misiden noxon ŋa. Sa'alabatu bun Hatibi, a ɲi misiden noxo miskina ɲani. Mais a di saba, a golle ŋa, bawo a te Badri gajaŋe ŋa. A di saba Ture, saba. Ewa, a te Badri gajaŋe ŋa, a te Uhud gajaŋe ŋa. A fa 70 do ayu karage. 70 do ayu karage. Voilà. A te Badri gajaŋe ŋa, a te Uhud gajaŋe, Sa'alabatu bun Hatibi. Bon, a yi farin misiden noxon ŋa, a waxatin xota maxa. Warada fi hadis, comme hadis ŋa da ko moxo. Farin ŋa da ɲi misiden noxon ŋa, a ti fonti maxa ti farin da ŋa, ادعو الله أن يرزقني مالا. Alla ɲaagin da ŋa ni ŋorjaxa nabure. Farin ta da ŋa صلى الله عليه وسلم، ويحك يا ثعلبة، قليل يؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه. Fonne ga maxa Alla ga, Alla na yiga nan Alla haqqen kine, an ga Alla tigana ken kamma, an bosa an na gebe geben kita, Alla ga nta haqqen kine. O ga to na gebe gebe to Alla nta haqqen kine. Farin ni ke ko da. ثم قال مرة أخرى, a sage na ko ga nan diga men de fon. Farin ni ken diga mbane a ka da. A ta da ŋa ti yala Alla, أما ترضى أن تكون مثل نبي الله. An ken tamulla an na ɲa Alla nabi ɲimme me yi wa, xo min ke yimme me. An min ŋoriya. Fare ɲimme ti, فوالذي نفس محمد بيده، لو شئت أن تسير الجبال معي, an ba woriya. 70 do ayu karage. لو شئت أن تسير الجبال معي ذهبا وفضة لسارت. A ti, i ke ga na xanu nanti Alla na kaŋŋe gido kuɲe da ŋa kaŋŋe do xarsi xulle ŋa. I ga na Alla ɲaaga, Alla wa dabarni. Xa i nta dabarni. Bo a falle ma ɲa. قال والذي بعثك بالحق. Sa'alabatu ti farin da ŋa ti n xa kuna tunga be ga da n xiti tonŋu ŋa. Alla ga ni ŋorjaxa su, ma nabure, nabure su, لآتين كل ذي حق حقه. Min xa ga di haqqe dunke su haqqen kine. Faren kuna, a ga kuna. Faren ti, wallahi, an nan toxo kundo a sirenni. I ke ga na ti Alla na gidu ku illa kaŋŋe ŋa, Alla wa ɲaana. A ga ti faren da, wallahi, Alla ga na nabure kini xa, min ga di haqqe dunke su haqqen kine. A mi la dungu tu sawa. A warna kitaw. An ga na diga mala nan jara miniya. A ga di ke ko. والذي بعثك بالحق لئن دعوت الله فرزقني مالا لآتين كل ذي حق حقه. An ga na Alla ɲaagin da ga na nabure kini ŋa su, min ga di haqqe dunke be su haqqen kine. Na jakka magandi. Na miskinu haqqen kine. Na maramu haqqen kine. Na dinan dema. An ga na ke la do, Alla on kinna ŋa wo. Ken biren ŋa. Na digamen do fondi. Ken biren ŋa faren ta da ŋa. Awa, ken ɲa gani, اللهم ارزق ثعلبة مالا. Do depine faren ti Alla, Sa'alabata warjaxa nabure. A ɲeme. Duwawu ke faren ken duwawu ni. Mexe bumbane ɲani. A ga di kota Alla rangana. Ken biren ŋa faren ga di ke duwawu, duwawu ke jaabi. Ken biren ŋa sababu ɲani. Faren ga di ke duwawu ɲa, duwawu jaabi. Sala bata di a commencé na jaxal lemu do sugu lemu amara. An da wari. Taxa di a xa na man, fana mati. Ali tamiso laga, asalatullah. Ali tamiso laga jidi. Kama ɲina ma do do, xo mo xude nga jidi ni moxo be. Ken biren ŋa fadaqat alayhi al-Madina, Madina liga ma tamiso ku, i toxo gobo gobo no, ga gobo gobo no, ma Madina ga lixina maxa. Parce que tamiso ga na gobo ran taxa toxo no kanga. I ɲa maxa kan noxo ɲagi, i nda de lele ŋa ni siti. I gobo a bo fon palli na Madina i me lixa maxa daga gunne ɲa. An da wari. Ken biren fatanaha anha fanazala wadiya min awdiyati hatta ja'ala yusalli zuhra wal asra fil jama'ati wa yatruku ma siwahu summa namatu wa kasratu fatanaha hatta taraka salawatu illa juma. Tamisen gabo nan gabo nan gabo. A ɲi salfana la asra nda futurondo soxofon kitana miside ŋa, mais an taxa kun kitana. Tamisen gabo nan gabo. Sasa juma bane yani. Ani juma bane kitana. Ken biren ŋa wa hatta tanamma kama yona madudu. Tamisen kama nan gabo xo mu xude nga jini moxo be. Billahi. Faren duwawu. Hatta taraka juma, juma xa toxono. Naburen gobo. Fulle nga naburen gobo maxa. Tamison gobo fulle maxa, kawli. Fullen tamison nga na gobo ta. A da na gunne ɲa. An taxa juma kitana. Juma ke ga an taxa xa kitana. Fatafaqa yatalaqqa rakaban yawm al-jumu'a yas'aluhum an al-akhbar. A do a soron ga na gamu killen ŋa, setano a na tirni faren xibarin kamo. Islamin xibarin kamo, faren Muhammad xibarin kamo. A ken taxa juma kitana, ta falan jale kitana. Ba, kifen na bunya kita. Iblis ari. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma fa'ala Sa'laba. Faren ga taxa walla misilan no xati, man xan xanu Sa'laba ti, almaniya. Faqalu ya Rasulallah, taxaja ghanaman fadaqat alayhi al-Madina fa akhbaruhu bi amrihi. Qala sallallahu alaihi wasallam, wayha Sa'laba, wayha Sa'laba, ya wayha Sa'laba, ya wayha Sa'laba. Iti, ati Sa'laba ni minne. Ya iti Sa'laba ti tamise ɲa gobo maxa. An taxa juman kitana, diga menti fadan callunga. An taxa juman kitana, an taxa fadan callu kitana. A, faranti Sa'laba ta hinne. Ke, a ma langa ke dingira kundu. Ke wayha kunnu koyo ga ɲana ko langa ne yame. Ke dingira kundu faren pinne ya. Ni kadanga. Parce que faren ɲa ga nga abere nga ɲana, Alla ga ringa ɲana moxo be. A hinne ya. Ya wayha, ya wayha, ya wayha. Tasikko, faren ga kun. Ti ken biren ŋa ti Alla ko si jaka nga yi ɲan xalle. Alla ti, Alla ga aya ɲan xalle to, khuz min amwalihim sadaqa. An na sadaqa mbagi na buru nga jaka nga yi ɲan xalle. Islam ko cina filandi. Jaka nga yi ɲan xalle. Ken biren ŋa, 14, 10 suga, 11. An na sadaqa. Am gabo xamen, 14, 11. Bon, Alla di ɲa kundo. Ken biren ŋa, jaka nga yi ɲan xa. Faren di fa ba'asa rasulu rajulayni ala sadaqati min al-muslimin, rajulan min Juhayna, wa rajulan min Bani Sulayma, wa kataba lahuma kitaban, lahuma kayfa ya'khujani sadaqa min al-muslimina. Faren di bataxe ɲogo safa. Na kini soro filli ya Bani Sulayma sere yogo, a do Bani Juhayna sere yogo. Nan ta xa da katiya na jaka ke détail lo lettre noxo. 14, 11, 30 na, ke haqe, ɲogome, a ga na ke ɲa karagoy, ke haqe, awa tambile, awa a ga na ɲa kanga ɲagana ya maxa, awa tambile men xalle rubu ni na ri, a ga na ɲa xa surle ɲagana ya maxa, kuma fuli dirhami, a geme, awa dirhami taxande. Bon, faren da su détail lettre ke noxo. Bon, i do lettre ke daga. I da ki daga, bon, Murra, i da kati, awa, i da kati Sa'labatu. An da fam. Murra bi Sa'labata wa bi fulani rajul min Bani Sulayma fa khuja sadaqatihim. Faren ta xana da kati Sa'labatu, a do soro filli wono ŋa. Yawa gilli Bani Sulayma soro yogo wono ŋa. I soro filli na ya na buru xoro gumu ŋa. Faren ti xanda da xana jakka legi maxa, xaru jakka nari. Bon, fa kharaja hatta ataya Sa'laba, i daga mi ga kine Sa'laba tay. Fa sa'alahu sadaqata. I ti Sa'labata daŋa faren ɲa ndi killa tara xay katto nanti ti o na li jakka laga ŋa. Wa aqra'ahu kitaba Rasulillah. A da la fare lettre xara. Fa qala ma haja illa jisiya. A ti ken lempo ɲa. Sa'labata ti ke fati sadaqa. Faren le fina lempo ɲa regiya. Dawri. Ha? An, a ga laydu kebe kina mungu. A ta Alla ga na naburen kine, migi di haqqe dunke su haqqen kine. Mais jakka ŋa yengeri, faren ngeri lettre ndana ti kene lempo ɲa. Ma haja illa uqtul jizya. Ken xo mi lempo ɲa. Ma adri ma haja, n ken ti ke tu ken mani. Iblis ray. Mungi digan xam bono. Nabure mo yande. Nabure ke a fay ga ro o bonondi. A di sumbun kutu na nabure na xatin kutu. Soron kalla jinga. Har kumbina nga ti maxa gira tini ay tella kala jinga. To nabure baten. Donc, nabure bagri sala bata xa a te Badri gajangi. Nante Uhudu gajangi. Wallahi. Faren caba xore yani. Mais Iblisa pag, naburen pag bonondi sasa ko. Amma Allah gana logorin cirondi. Bon, faren Badri soro, faren ladungu nanti Badri soro gana keme golle ɲanta Allah wi kisindini. Lagara kota xibari nga ba ɲan a kara nafa on xoni kama. Faren bara jakan. A kara nafa on kama. Lagara kota Allah gana sigindi dingira kebe an. Kenyan. A kara nafa on xoni kama. Bon, kembire nga a ti ken mane, ken ti ketu. Kembire nga da katalla faren nga talaga hatta tafarraga, summa awa uda ilayya fantalaga. Kembire nga sala wata tu da nga ti xada kati soro kufili be gano nga na wudu gumo kufili. Kanda kunja kalla ga xanar katinga. I daga, i di Bani Sulema soro ku soro fili be na wudu goro gumo kufili. Awa faren do ngari delega faru ku ben dani, i daga kunja kalla ga. Isa gantenga, Isa a ti xada katu kun, xada kun xallun bina daga sa Ala batani ke woni. Xada kati do kati xalle laga, xasa gante xana sa kati, xana bogun kam. Kembire nga wa sami'a bi asalma, fa nazala ilayhi asnan. I da kati faren caba yogo, Bani Sulema sere yogo ani. Kenti xa tammi sompay. Alla faren nga da xa xay, ntammi sompay. Kemi ndali nga la xana daga. Ay me daga jaxandigi fakara ka. Taxadi kenya jakkan ite ay. Fare moto na ɲakuna, fare moto na lan naburun posoro laga. A ti ay nke mani ke kina xay. Bani Sulema sere. Ken mumini ɲa. Be xila ko mayande. Aw seren kafira kundin. Kiyano fare nga ta alti awa al-bakhil as-sakhi qaribu min Allah, qaribu min an-nasi, ba'idu min an-nar. Al-bakhilu ba'idu min an-nas, ba'idu min Allah, qaribu min an-nar. A ti fonnan cire, a do Alla tinte ɲani, a do soron tinte ɲani, a do aljana tinte ɲani. A ti bakhile, a do soron nan latu, a do Alla latu, a do yimbe ɲa tinte. Na wari. O sala wata fay kundu, laxara kota. A kendo yimbe ke a fak tinto sasa. On ti sini jahannaba lemme yan. Bawo a kara nafa ko ɲa kamma. Bon. Laxara kota Alla ni kitin keta. Sini ti tini, bawo a di Badri, a te Badri gajaŋe. Bon, ken ti tini jahannaba lemme yan. Bawo fare ni ke layidin kono hadisen. Nanti Badri zun kono, ku bene be kara, ku bene ga di Badri ɲa. Awa, Alla ti yampi ma. Ba ŋutu serantin ti, wa, mais, laxara kota xibar na lama. Mais a kara nafa xon xoni kamma. Bon, ken bira ɲa kundunga. Fa ba'asa rasul rajulayni wa nan digamen da fondita. Bani Sulema di, i kundi xalu laga, i kiɲe, awa, sa'al batuya, i gedi katte yi, xibar asnani, an talaga hatta tafarraga uda ilayhi, falamma ra'awha qalu, ما يجب عليكم حاجة وما نريد أن نأخذ حاجة منك، فقال بلى، ثم استقبل، فلما رأوها قالوا ما يجب عليك حاجة وما نريد أن نأخذ حاجة منك. نعم، ننغم كتكاني. بو، إنما هي فأخذها إلا جزية، ما هذه إلا أخت جزية. Kembere salawata di ke koni. A da fanta laga hatta, a ti kembere nga tindaga. A ti, i kiɲe salaw, i gadi kusuro fil xale laga jakka laga, i da gadi kati sa alabatuwa. A di manne ko, a ti aruni kitabakuma, a ti xa lettre ke koy nga na fay. I ri koy a da xara. A ti ma haja illa jizya, a ti ken lempo ɲa. Oro na Alla ma ko. A di fare ɲa garante. Ha? Fare ɲi lempo ŋutu na Alla ga mi kebe ko. Iblisa, na wure ma ɲa. An ke ɲa ɲi xurufuni misiden noxo an ga la ɲagana. Fare na duwawu ɲa ndanga. Fare na ngongo ta ni siko ta siko na to. Sala bata fonne be ga maxa, Alla daga ken kamma. Sala bata fonne be ga maxa, Alla daga ken kamma. An ti ayi faren danga, n kona ti Alla yi, tunka kebe ga dan xay, an ɲonki nga kitenga. Alla ga ni nangor jaga na wode, mi ga da Alla hakan kine. An ke ɲale sa kuna ti ma haja illa jizya, ti ken lempo ɲa. Ken yonki don ko ɲa. Ke fite jakan xabar, Alla mi ke ko. Ala fina impôt ɲa de nga tana yiga. Ken bire nga talaga, awa, ara ra'ayi. Ken bire nga, ami jakan bagandi ya. A ti worni haqle lam, ncimme, i simmene. I réfléchir nan cimme. Faren coro ku daga. Faren ngir faro ku be ga di kiti durundani. Ku naburu xoro gumu filli, kun xon diga i jakan kini. Mais sala wutu kebe faren ngir duwawu ɲa danga de. Amadu ɲa xallen kini. Billahi lekin. A di kiti durundani. A ɲa gollen. Ken bire nga ti ke indaga widu fayini. Am dinga jakan kini. Soro ku fili sa katta faren nga sallallahu alaihi wasallam. Faren ngari wari. Geli faren nga to. Faren nga landi gabu. Geli kota kebe ga misiden noxo nga. Faren ngiri kada nga, faren la tu gella kota. A ti an nan fonne be ga maxa miskine, Alla ga haqqen kinna Alla. An pasa Alla na gaben kinna, Alla ga nta haqqe kinne. A ken mi ken digame a famu quoi. Faren digan doro kono. Fonninne. A ga na ɲi a gande ke digame famu. A ga ti fonninne. A ga maxa Alla ga haqqen kinne. An poso fo gebe kebe Alla ga nta haqqen kinne. Wayhaka Sa'alaba. Ken bire a gande ke digame famu, a wa tini faren da. An digame ni kanŋe ɲa, ŋa toxon fonne be ga maxa. Bawo a ga na kini ŋa so, a wa rene manne, an da tu nanti Alla nta haqqen kinne. Ken bire ŋa, Sa'alaba ta geri geri li faren ŋa di soro ku be xa i duru ŋa di, i do, awa, jaka, soro ku fili jaka ŋa di. Alla ra tu ni faren nanti Sa'alaba to bara gilli ga mari. Gilli faren ŋa di soro ku ri ro nte ŋa nota. I do soro ku fili jaka yin faren ti, wayha Sa'alabatu. Sa'alabatu yiran kiyani hinne, a diga hinne, diga a ta akhbaren bono. Qala ayukallimuhuma wa da'a li Salami bil barakati. Faren do a Salami, awa Salami soro ku fili dangana, nanti Alla ga na barakin na burenŋa. Sa'alabata ke, a ken bara i xallen bagandini. I tirni ta nanti Sa'alabata mani, fa Alla xose ayan kan, wa minhum man ahada Allah. Soro ɲo gono ku bene, a Sa'alabata ke bara Alla da ayan kan, i daga kuna danga. I ti Sa'alabata, an ga bara jakan bagandini, Alla da ayan kan nan kama de. Ti ha? A ti, wa minhum man ahada Allah, soro ŋono ku be de laydun kina Alla, la in atayna min fadlihi. Alla ga na fasa on ta kuno kengene na burenŋa na sadaqanna. Mogo sadaqindi. Ke ayan xa Sa'alabata kamma. Ken bire fa, wa inda Rasulillah rajulun min aqaribi Sa'alabata. Ke ayi ge yan xa Sa'alabata mare men ɲogo ta kuno faren ŋure. A wuruna daga koni Sa'alabata dan. Fasa'alahu an yaqbala minhu sadaqata. A ga da ko Sa'alabata dan, Sa'alabata di jakalli. A da wurun telli na, lakin faren ti Alla ti maxa daga. Masala. A da kini faren ŋa, faren ti Alla ti maxa daga. Abubakar gari, a di jakan kini, Abubakar tiran targana, faren bare i kiran targana. Umar gari, a do jakalli. Usman gari a da ri, i ta bono Usman kiye ɲa. A fati Usman kiye ɲa. Ama Ali ken kiye ma ɲa. Ko xalifa ni sikki su. A da taɲero do ayu kare suro toba. Ko xalifa ni sikki su. I bara jaka. Faren ga bara sede be anke, jaka be anke la kila na. Ken bire ŋa, Sa'alabatu a ka a ɲa nafiqi ŋa. Ɲa xa, la gara kuta kitana lama. Bon, Badri dun ko ɲa ka a te Badri gajaŋe. A don kenti bana. Na, on ga fadal. فلما آتاهم من فضله بخلوا به. A ti bire ke be Alla Taala ga da fasangun ta gon kini i bakhila ko. Ndawari. Bakhile ma ɲa de. Ma bakhila kan kallen kama toro. A ma ɲa. Voilà. Ke be xa ga na surtout o ga fay ke Faransin kande ke, c'est semaine sere da ŋa ti xalisi bagandi force. O ga na kafi barta ke yani. Ka ke barta ke yani, bagandi. Maxa, soro wono, ke ɲi me bagandi, xote ni maxa. Maxa gaja. Ken xempani be, a xempani an ga ra barta bagandi, an ga ta fonna bagandi, ke ɲi me do an bakhila ko. A seganda xoni, a seganda. A se wanda ŋa andi miskinu ŋori taxani dema, an bara dema na baratan palle, ken ni bakhila ko yogo ay. Mais bakhila ko mpo burburen ni barta ken nan kitten xotono ken xa kamanta ken ni. Ken ni, a vraiment ken ni fitana ko anda. A ga sere maxa bara anan jidini ya. An bane fewo. Soro wono kumba nani kanu. A ga na ɲa keme wujinen xibare ŋa in tambo ɲawtu. A ga na ɲa tandu me wujinen problème in tambo ɲawtu. Mais a xa ŋari kara go tumu na xato baga. I ga ti be su ga do 150, 100 euros. A bagandi. Har 200 euros a bagandi. An fo a kapa. Maxa bara. An ga fadal. وتولوا وهم معرضون. A ti ku soro kunu, فلما آتاهم من فضله, Alla ga ri na wuren kene, i falle ko, وهم معرضون. Ballano gani bara. Bara, ay me la diga me ke be kono, Alla jamba na. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم. A ti nafaxa xu ɲandi batten toxi sondomo ŋa, nafaxa xu ndi tuwollu i sondomo ŋa, إلى يوم القيامة. إلى يوم يلقونه. Katu kota ke be do Alla ga me gamalle maxunu, an da wori. Ken na, ke ni kafi ɲa de. Ke me nifaqa ken masdaru, sarfu ngumunti masdaru sama'i ɲa, لفعل نافق، رباعي ɲa، وزن فعال بكسر الفاء. نعم. بما أخلفوا الله ما وعدوه. A sababu ni manne i ga da Alla laydu ke soxiya. I me ga laydu ke be kina Alla. لئن آتانا الله لنصدقن. An ɲi me ke laydu kina Alla. Se su ga ma Alla laydu ngirni billahi Alla nta jambana. An ga laydu be kina Alla, an ga na timandi. Wallahi Alla ken ti bakka ŋure. Wallahi billahi. Ndaw. On ga. A gandi ken na bure, a ga na ɲi mu'mina o ŋa ɲa sonne me ŋa. Farenda kufaru ga da ga ti he. Alla nto na ke bagandi. Xa na bure ke fa nda taxanden kini faren ŋa. Nda taxanden kini Alla. He. An ga xibare mo kuna da mila dirugu me. Mais a toxon bono. Sere be ga di Badri gajaŋe ɲa, na Uhudu gajaŋe ɲa. An ken da lan toxon nan bono kunu do be xila xumbaten. A ma ɲa. On ga fadal. وبما كانوا يكذبون. A do ga ɲi gare ke be konno. Da wari. I garen xa ko. Naam. ألم يعلم أن الله يعلم سرهم ونجواهم. Muhammad, a ma tu nanti Alla ni gundo ni bangen tu, Alla wo tu. Na famu. Hamza ke ni istifhamu tawbihi ɲa. Na famu. Lam ke ni harfu nafi wa jazmi. يعلم مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون. Ami علم يعلمون. Donc, lam ke de nunu kutu bakke. Ken biren ŋa ألم يعلم, a ma tu nanti Alla a wi gundo ni bangen tu wa. A wa tu xame. Naam. وأن الله علام الغيوب. Alla ni gundon tuwaana ŋa, wallahi. Naam. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات. A ti ku be ni be ga baraji mullindanon cabotene. An da famu, mutawwi'ina ni, komi ganni, Ibn Mas'ud ti ganni, like ɲa wutini xodon kamma na liken tiŋa. I ga ni tuga, komi an ga camion décharger ne moxo be. An na kira like wutini, i ga nan tuga lelle ŋa, i ɲi sadaxa mbagandi ke ɲa. Wallahi billah, faren cabanu. Na liken tiŋi mundi xodon ŋa. I ni tuga. I ga ni tuga, i tuga ri ke yani ga sadaxa mbakke na kin soro. Wallahi. An ken bagada Alla di ken nabure su kinan ken ŋa sa alaba. Ku sabanu ɲi like ɲa wutunu. Mais soro ɲi waxani sabotene, i do fonne be ndari. الذين يلمزون المطوعين, ku be ni be ga baraji mullindanon cere xana, an ga fonne ke be gita, an da kila tiŋene like ŋa alli, i ran tuga 100 gode, an do goro 10 sadaxi, yo wona si 10, goro 10 xanu mane. Mais simma ga nabure kita moxo be an. Soro wono xanu ku ŋa sabotendini ya. من المؤمنين, gilli mu'mininu ŋa, في الصدقات, sadaxa ŋa, والذين لا يجدون. الذين لا يجدون إلا جهدهم. A do ku be ni ga nti, se ga nti danŋa, moyen su ga nti danŋa, illa ma ga nta i sengeni kebe. I ge kebe gi maxani, ke mana kinni. Ku be ni ga kun cabotene. فيسخرون منهم. I ga wosono, i ga mokeni ya. Nanti kay ti Alla haju goro kerge maxa wa. Alla haju kanda taxande maxa wa. Alla haju mude maxa wa. Mude ya na ke maxa dari. Kanda taxande ya na ke maxa dari. A ken kira tingene like ɲa de 100 kini. A do tampile de, ou bien a do goro kerge di. A da kutule i nafaxa ŋa. An ke, an ken jabotene. Milare an ke maxa ŋa an bara bagani. Naam. سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Wanda wori ke seren kafira wonde. Na moke seren ŋa. Kafira on kal tenge bende. Sere be ga mokene soro ŋa an ga silaminin cabotene. An ka a wan kafira wonde. Dawari. الاستهزاء ɲani ke. Ba ngana majmu tawhidin pa kafira ko fini tammen seren kafira ko ke kapay. Ayon pagada bangano ko. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. An ga na kara ko no sallan kama me la garan kafira ko de. Allah ti yang an kati yang anda. Imito maxa sallan kama me an kafira ko parce que an ti kisini. Allah di ki, ولهم عذاب أليم. Amma tu baka kama su, an ke nga mu'min ɲa sabotene su, an ke ngolle, sere sunta fo sere dabar nan kenjo, an ga ma sabote. Yang an kati yang anda ngale. Allah ga no kisi. Voilà. Naam. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Voilà, Allah di bangandi, kembere nga, ewa, a ti Allah fagadi commencé yere, nafiqini ku. Nan calli nafiqin kamma. Allah fagadi farelle khiyaru ɲa ke dingira kundu. استغفر لهم. An ɲam, an di yampe muri maxa wa, أو لا تستغفر لهم. Walla mi yampe muri maxa wa, فلن يغفر الله لهم. Ken fiya. إن تستغفر لهم 70 مرة. Haran ga na yampe muri maxa 70 tay. فلن يغفر الله لهم. Allah nti yampe ni ma. Ke dingira kundu. Nafiqinu ku ga na kara fare ɲi sallini kam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nafiqi waxase hebe ga ɲa Madina. A kara faren calla kamma, faren di i doro ke ɲi mene. Ma ji doro ko lemme, wo ma ji ba xetara kafa ka sanke ŋa. Lemme ɲa nda mono, faren ni doro ke ɲa wo kiniya, i na kafa ka sanke ŋa, pour que hinne sabu da. Faren da ga ɲa, faren calla kamma. Tagen salla kamma, di Seydina Umar di faren mputu nanta maxa salli ke kamma. Ti Allah di wori sugande ɲa. أستغفرت لهم. An di yampe muri maxa wa. أم لم تستغفر لهم. Walla mi yampe muri maxa wa. فلن، ولو، وإن تستغفر لهم 70 مرة. Haran ga na yampe muri 70 ta, فلن يغفر الله لهم. Allah nti yampe ni maxa. A faren ta di wori khiyaru ɲa. An da ni ŋi dang, i na ɲa. A ga mini ŋi dang, i na toxo. A salli nafiqi ɲogono furun kamma. Mais Allah woni fewri sun koy kane. بأنهم كفروا بالله. بأنهم كفروا بالله ورسوله. I kafira ko ta Allah di fara ndawri. والله لا يهدي القوم الفاسقين. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah nti saran fasiki kandana. Ndawri. Bon, ngeta xada nti kandande ni fillo ay. الهدي هديان. هدي Hadiyu irshadi, wa hadiyu tawfiqi, wa hadiyu auni. Hadiyu irshadi ni manne, Allah ga ti, ya ayyuha alladhina amanu, ya ayyuhan nasu, ubudu rabbakum. Nde xay faron xay, xara Allah batu. Ad besu wara kille kan, ad besu ɲamari. A ti o hawa Adama daŋa, wa imma yatiyannakum minni huda, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bon, kendi, kenda ɲa xay fare mari. Wa imma yatiyannakum, sati ɲan no. Gelli ga ndari warni. Xay faru ngari, sere be na sukke do xay faru batten ŋa, be ad besu kanano. Ne walladhina amanu wa kadhabu bi ayatina fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ken biren ŋa, ken kanden ni golbal maɲa, samilu ɲa. Ad besu kanda. Ben ken biren ŋa, sere be ga na ken kille tara ke ta nan dema. Kanda ne filande ke ni ala aunu nan dema kamma ko. Voilà, nan dema. Ken biren ŋa, a ti, inna Allaha la yahdi kullu kaffarin. I ken ti fisirin ŋa le kandana. Wa man yattabi ghayra sabilil mu'minina fanuwallihi ma tawalla. Ken biren ŋa a ti, i dingara kun, inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqina. Salam fasiqina ku be du be fasiqa on kamma, i ga nti baka kamma. I ke Allah nti demana kande ya, i ni toxono ŋa, naam. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله. A ti falla toxano ŋa ɲaxali. Ku bene be gi bante, munafiqinu ku bene bante, faren cabanu ku bene be gi bante, baka Tabuka gajaŋen ŋa. I ga da gaja. Faren cabanu ŋi da i ku ɲaxali ku to ku kisi. Bawo Tabuka gajaŋen ke ɲa kiye xara ce mbire ɲa. Ku bene be nambara ɲa nanti ke ani ŋa, ke darro ani ŋa, awa i bante, i ɲaxali. Nam, i ku ɲaxali me he, golli bure ɲan. Ndo ko dan. وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. I ma duŋe ni naburun di yonkini mbagandi nan gaja Alla killen ŋa, i ri ken xoni. I naburun garde, i yonkini ŋa daga, nan gaja Alla killen ŋa bara. Ke mali ŋa da, وقالوا. وقالوا. I ti. لن تنفروا في الحر. Xa na maxa bu ke toyo xoteya. 50 degré xati le minne. Alla mine muna soron halaki keya. Inta tuwa. Ke na la maxa wo. Xa ga na buga wuriya. An ga xa ga taxa daga na Alla ke xalle ɲa demana. O ɲana xa da fo mu funya. Ime Nabi Allah Ibrahima sedi ji imbe noxo ŋa. Alla gar ɲamane jimpeya. Kiye ke na la maxa. Xa wure me anti dikka xay. Alla raw ɲana kiye ke xa wure me ranti fo ɲana xay. Ke suna an ga na saxa mumina ko ŋa na an condo me ɲana, an ga na saxa Alla yi. Alla ga fo dabarni. Me an ga ma saxa Alla yi, mumina ko gonta nafiqi. A kinga simana mugutan kara. Kiye ranti sere karni. Alla an kati sere karni. Kiye kinni jarabe, an ga ke ki xa ce bo ba an kundu. A rindo soron condo mo ɲa baten. Alla ro foncu kinni sere ŋa ma ji. An ga jinke ŋori gujini jamane su. Ayan kana do sondon xay gumu ɲa yi. Hada ga na kafiri ɲa yi. Inti me karni, inti me naburun bonondini, i hinene me yi. I birani halalen ŋa. Walla Alla ni jinkinni kuya. Inti xenne me abada. Inti killi maxa saxe dabarni. Xome kafir ni ga ɲi moxo be. Ganni o mali taxala ɲamane kodi wari jamane ke. Busuman nuku be gatin bawlen do busuman nuku de. Ye jamane ke ɲi ya maxa. Nima ke ɲi ya maxa. I soxono a yaxaru ni yugun ci soxono a. I birani i futte ɲa yi. Yaxaru ko ni banangu ke baga na dabari ci kitte ga na ceken dabari. Ke ceke be gatin ceke ceke. Bawle yaxaru ɲan dabarni ha. Sasa ni mas kembe ɲa dabari ci kitto xame. Yara banangu ke bagandi. I na ceke ke bagandi, yante la gaga saxan soronga xoni ma. Inda gaga, i me do gundi ci ko alini, ɲonkomo fo, sanum punu, funuku, i ni kari, i wonni kari ni, i ni bi, i na ri gaga saxaga. Inda xalisi be kitana, i ga nonko i ɲa daga. I ni kundu ɲa. Fo ganti maxani, buru ka wante ɲa no jingana sukala lay. Izami ga se wan xade bondi. I ɲi kunne, ke ni kamme ŋa yirin no. Anti me kalle mu kabada. Inti kan i kanna sere ŋa i me do. Ke ni jinga ɲi gujini no. Amara fo be be wa. Gegeli awa islaminu ku, du islaminu nafiqinu ku nan kiɲene misiden ga bo. Le ɲaxarun do sungurbaxun do Allan kutiye ŋa me a do me xennen do politique do me kalle. Ire mo ko ani fewrusi ŋa marfa ngi ma ga soron karni. Busumani nta dabarni. Hari nde o kuɲi no ŋa o. Zurani ŋa na bogu. I ga na baragar nu ko daga Mamadou, Moussa, Jara, Bakary, Sissoko. Anta walla busumani ga abada. Jamais. I kun kanna sere ŋa, surtout na marfa na seren kar di xalle baten. Kiyani jinga ɲi rinno. Jinke lindo sondon xaye ɲa baten. Antarundo misidey, antarundo Qur'ane ya, jillindo sondon xay gume ɲa, haraga na kafir ɲa ga na, Allah jinya xan naxa. No, Allah n tongu ɲa. Wala, ama o banga misire koreana. Wa, kiyen po karno. Kiyen xana la maxa. A ga na ɲa Allah ni fili ga na wutina Allah bani kiyandi ke deber de. Allah bani ki kentili ŋa dande. Mi Allah bani kiyandi. A ga ti ke islaminu mulla. Ha? Sere wi xana ɲanga xatana. Fo anno. Fo anno. Si, an kana ke dan jamba ya. An kana ngana jamba xonne ɲa mpase. Ke yani. An kana ngana jamba xonne ɲa mpase. Xa kun ta xa nin ke Allah mula, an kana nin na xa, xa kana nin ke. I ke ta xana ke ɲa, xana ke ɲa, xa bara ɲana. I ta xa maxa ke ɲa, xa maxa ke ɲa, xa ba. Xa remun do, xa liɲi wono, ala ɲa, xa liɲa xa remun, ka fali remun ca na, fanti fo konno. Xa me xenne me. Xa misidu no, xa me karni. Wurondo ke ŋa. Xa xa salli misidu no. Alla ga da fo su haramu, xa ma haramu. Xa wa salli wurondo ke ŋa. Sun xa su ŋana ke ɲa xa wa sumin. Mais xa ma la haramu, haramu. Kimi yanga xate ke no xumba ke. Alla ga na xari ɲa. Fadal. قل نار جهنم أشد حرا ولو كانوا يفقهون. A ti nafiqinu ku bene be ge bante, a xadi wotu Tabuka kota ŋa na ti kunta da ti pasi kiyente ɲana. Muhammad an na ti danga jahannaba yimbe yan tawke de. A ga na i ga na haqqile ga ni ya xoni, naam. لو كانوا يفقهون. A ga na ɲi ga ni haqqile ga ni, ga ni fo famu no xoni. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. An na ti nan coyi fonne, i na ŋu fo gebe. Ti ba xo ɲani بين الضحك والبكاء. بمعنى وبين القليل والكثير، فهو مقابلة إخراج الخبر. Bala ŋu ti ke na ti ba xo. I na ŋu fo gebe, i nan coyi fonne. O do manne, an ɲaxali ke, an maxa mungu ndallay. Simme nanti fo ke falle. Naam. جزاء بما كانوا يكسبون. Alla ti tugariya ni, i ga ni kebe dabarni. A sire nda buri, Alla nta baka sere. Ke ba o sababu ya kunu, ke ni prévoir Alla maxa ga kome bini, ou bien a nan kisindi kiti, ke ba o sababu. بما كانوا يكسبون. بما كانوا يفعلون. بما كانوا يكذبون. Alla ti nta baka sere. Ke ba wani prévoir ŋa. An ga ni kebe dabarni. An ga ni kebe konno. An ga ni kebe ɲana. Naam. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم. A ti gellan an, Alla ga nan cagande katti jamaya gille nafiqinu kuya. Parce que far ni katta ŋa, ko bene be ga tintara gajange ŋa. Tabuka kuta ge bante ti kiyente ɲani. An ga na sage, Alla gundon to. An ga na sage debe, an ga debe no kani no tayti, i warni katta ŋa, i warni garo no nambaran ko. Alla ri ke ayan kan gunne ɲani. Tabuka gunne no. Kemina ayo ɲogono kuɲan ka gunne ɲa, ke ayan ka gunne ɲa. Gilla ngana Alla ga nan cagande katti ke kujan kusoro kunu منهم, gilli kusoro فاستأذنوك للخروج. فاستأذنوك للخروج. Warni andunge mur nanti u bakka nan daga nan kafa ka tatana quoi. Nanti tatana warni kafa ka i bakka kafina kay. فقل. فقل لا تخرجوا معي أبدا. لن تخرجوا معي أبدا. Xa nta bakka kafini ke abada. Xadi, nafiqi nga da na bi fimbo na kama. Bawo sere bure nga ran jaman no wada na bondindiya. Abdullah ibn Ubay ma Uhudu kota nga ma ko mo sikki sere trompe ya. Nafiqi nga da gunne nga nafiqi ke ana fa ko kente bakari. A ga muru, a na soro yimbe ni ɲogo de kurasin. A na ti xa nta bakka kafini ke. Naam. ولا تقاتلوا معي عدوا. Xa nta xonne nga janga kafini ke ya. Xay men xonno ɲa de sawo. Ha? An ke ɲa nafiqi nga, an ke ntele ku gaja. Ke yan faringa ti, i ge jihadu nga, sine yogo, ta yogo gari Madina yi. Farin ti xa giri jihadu tugunne nga, جئت من جهاد الأصغر إلى جهاد الأكبر. Xa giri jihadu tugunne nga, xa di jihadu xore nga. Mais xa giri kara gunne ɲa yi. I di woni kari na yi woni jogi. Mais farin ti ke ɲa ni jihadu tugunne nga. Ti ke ni jihadu tugunne nga, a ti jihadu xoren xa ni mani ti jihadu nafsi. Yonkin jihadu. Yonki ki jihadu ɲa ni jihadu xore nga. Maxa garen ko. Maxa fey. Maxa jeni. Maxa sere kari, maxa nabara dabari, maxa filani kafa Alla, maxa sere toro, halale ɲiga, maxa harame ɲiga, anta, maxa wana xalle ŋutu. Maxa nkina toro, maxa ɲaxen toro. Kapallen maxun haqqe a sigindi. Fo sugu maɲa maxa dabari, kiyani jihadu nafs, kiyan xora sere kallenga. Faranti kiyan xora sere kallenga. Mais an daga xonne ken kare, d'accord. Ando sere nga ja, andi ni. Andi kari. A ɲeme. Amma ken kare ta Alla wa. An gari kan noxo, fa an payina kitaw. Wanna bure nga maxa nga igana. Anda ɲaxe nga na wore me nga toro, anda kena nga na wore me nga toro. An soro loxo, an soro toro. An gari sere be kebe kebe, amma bagaya. An gari kebe kebe guna, an karta Alla. Mais Alla tanna kebe to, am fo to ta Alla. Andi yogo karte Alla. Alla tanna kebe toxono, amme ken toxote Alla. Kembe an ga da kebe kere, an daga toxo ŋuri, amma da gaja. Kuno fadal. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة. An na ti danga xa nta bakka kefino ko ya bawo xa dunge taxe nga ta fana. O ga taxa, o ga da o daga gajange nga ta boka gaja xati kiyente ɲani. O gari sasa kuna xati tariya xa wara xa bakka. Non. C'est fini. Naam. فاقعدوا مع الخالفين. Xa taxu kefini falla toxono, ku beni be giri faren do Alla di faren coxi. Xa kefiya. Kun ke, ke da suratul munafiqina, nafiqin cora yani ke. Voilà. An to fana ŋa ti, أأستغفرت لهم أم لا تستغفر لهم فلن يغفر الله لهم. An di yampe muri maxaw. Fi'il amr ɲani. أأستغفرت، فعل أمر وفاعل أنت. An da fam. أأستغفرت لهم أم لا، أو ken حرف للتخيير ɲani. Ken ga ti fa Alla di wori sugande ɲa. أو لا تستغفر لهم. أو ken حرف التخيير ɲani. Ken faren ga in salina kamma. Umaru ga ti an calini nafiqi ɲa kamma, a ga ti Alla di wori sugande ɲa. Ken biran ke أو kundu atufu fede, هنا حرف التخيير. Ken a faren ga ti Alla di wori sugande ɲa. Ken biran ŋa worini ferusun koy faren sa. Ŋa ti noxo ke ba worini ferusun koy, onda ka, onda. ولا تصل. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. Voilà, ken biran ŋa a ri ferusun koy faren ŋa. Ken biran ولا تصل على أحد منهم مات أبدا. Ken biran ŋa a ti a fagadi nafuyin koy faren ŋa, maxa salli ku soro kamma, sere be kara abadan. ظرف زمان لا نهاية. Nafiqini ku beni fana ŋa ta an calli kamma wo, an mi calli kamma wo. N ken ti an pani maxa. Bawo faren ken ni mollen kisiya. La Alla, gelli ŋa na salli kamma na Alla ɲaga, Alla ga ti n ti an pana, la Alla na yampa. Ken biran a ma kaba totalement. أأستغفرت لهم. Mais yere ke لا تصل على أحد. هنا ناهية جازمة. Maxa salli kamma على أحد. تصل ni فعل مجزوم وعلامة جزمه حرف العلة. نفهم. لا تصلي. Yayi ke be ga no حرف علة kutuba ke بسبب لا ناهية جازمة. Maxa salli kamma على أحد من أحد منهم. لا تصل على أحد منهم مات أبدا. Maxa salli sere su kamma ku soro kundu. I ga na kara. أبدا. ظرف زمان لا نهاية فيه. منصوب متعلق. Ken biran ŋa Alla ti maxa salli kamma geta. ولا تقم على قبره. Hari qabura maxa daga sigiya. Awari. Jaga sere go salini, on salina kamma. Sere be ga na nafa ko mbanga no xuren kamma. Keni الإظهار ɲa. A gede bagan nan taga moxondini. Hari ya gani xusun, hari ya xusun ne be ga na noxo bure ŋutu. A ga na kara debe noxo. Almam debe ngal mami ni maxa salina kamma. Hara ga salini. I na wara lemu ɲa nan calla kamma. Yaxarin xodo wo yaxanne wa gani noxo ɲa wutu, noxo bure ɲa wutu. Won ma yogo be ga di jeni ga tare mene, wona nta karni. A ga na kara jina na, a ga moxo tesu. A ɲa yogo, a ɲa yaxaro, a ga na kara debe noxo. Almamin soro xorun na maxa salla kamma. I na kini lemu ɲa ti xalle maxa salla kamma. Bon, xo ma ga sallini. Na ta lemu nan salla kamma. Almamin ma salla kamma. Soro na kanu. Kiyan. Sisu ga Alla kutene jena no, a yaxaren da yogo, a ga noxo burun carna, a ga na kara. Almami na ti lemu nda salla kamma. Kene maxa salla, pour que soro na kanu. Ke ŋa na ɲa soro ga kanu. Mais sere ŋa Alla kutana, a wo noxo burun ta xunu wani ramu ŋa. Ou bien ke yaxare kunda, a wo noxo burun carna, a kara. Xati ya sallini, xadi sigi na salla kamma na sala na gumunin kare. Fo baka ke ŋolu bure ŋa. Nti almami nu ko an soron encourager na lankute. An ga na bari furun ŋa. Ku be ni ga a golle bure na kanu. I baraka ti fure ŋa. A ga na kana sagi falle. Mais sere, a wo kamana noxon ta wandile ɲaxarun ŋa. A wa ta, a wo miside ŋa. Ha? Juma ŋa na kiɲa, a dir basandir ko, lo na sutu muton kamma. Xalisi ŋa maxa. Bawo a gira wa xalisi kinne. A kara lenki bo. A ga golle mi ɲi fasa ga xumbane. Xasu wotu. Mais anti miside wala. Almami ne ta sali na, xasu wotu, an miside ke. An miside ke, xala juku ke a fay. Fasa ga xumba no xuren kamma, almami na ti, ken bire ŋa, an miside ɲa me, a ga juku ke be xa wotu. Ken bire lemunu xa salla kamma, an nan palle koy. Kiɲa siranni, Alla ta na ɲa kundun ŋa. Voilà. Alla fati farinda, لا تصل على أحد منهم مات أبدا. Kuni fare miside noxoni. Yusalli ni min nafiqini ɲa. Alla ti farinda maxa salli kamma. ولا تقم على قبره. Mara ga siki a xaburan ŋa. إنهم كفروا بالله. إنهم كفروا بالله. I kafira ko ta Alla. I kafira ko ta Alla di fare ŋa. وهم فاسقون. وماتوا وهم فاسقون.